So let's study about the various drugs which are used in the treatment of cough. फर्स्ट कम्स फेरेंजियल डेमोल्सेंट्स, जिसके एग्जांपल्स में लोजेंस, सिरप, ग्लिसरीन एंड लिक्वराइज आते हैं. देन कम्स एक्सपेक्टोरेंट्स विच classified into secretion enhancers, mucolytics. In the secretion enhancers, potassium citrate, potassium iodide, guaifenesin, tolubalsam, Vasaka, and ammonium chloride are the examples. And in the mucolytics, bromhexine, ambroxol, acetylcysteine, and carbocysteine are the examples. Then comes the antitussive drugs, which is the main class, and in this कफ सेंटर सप्रेस, मतलब आपका जो मेड्यूला ओब्लोंगेटा सेंटर था कफ का, उसको सप्रेस किया जाता है. हेयर कम्स 3 क्लास: ओपियोइड्स, नॉन ओपियोइड्स एंड एंटीहिस्टामिन्स. इन ओपियोइड्स, codeine, ethyl morphine and folcodeine are the drugs. In non-opioids, noscapine, dextromethorphan and clofedienol. And in antihistaminics, chlorpheniramine, diphenhydramine and promethazine are the examples. Then comes our adjuvant antitussives, जो हमारे ब्रोंकोडायलेटर्स होते हैं. इसमें हमारा साल